Anglong pirthe along lake Apple Buguri pulo. Amat Apple Buguri katiki adim ason non neli dolo, la methang abagan lo lake. Amat lake Apple Buguri ajati atum a-variety do, hini kethom do, lake Apple Buguri abang lahelo, Kashmiri apple abang lo. Amat non men ave la, lasi phli pho a-variety do, abang ingson lo, pen ingson abang ke pu abang pu lo ho. Labang ke, labang le Bol Sunduri pulo. Nangtum ta igote mo chinipo, labang Bol Sunduri pu variety, Bol Sunduri lo amat. Bol son tholo se, han Bol Sunduri pu irkok lo. Pen ingson dolang, ingson abang ke ako apple, Kashmiri apple pu abang lo, lapu abang ho. Mo men te er klari lake. Oh, men me ko abang er klari, mo men tang te. Son ake eri ho, latum abang Bol Sunduri pulo. Oh, a Kashmiri apple abang latum abang ke. Labang Bol Sunduri. Latum abang ke Bol Sunduri. Lapen isi jati dolang, Thailand a-variety dolang. Non labang ikdetlo, tame dolang rong long. Labang theket. Pen pensi abang a-variety lo labang eh. Labang Thai green pulo tame, atum ke men sita ake-er kalilo, atum ke clear si doverpo. Ai, non ta chomelo. Anke lapu vai pong nangpo. Non ta chophi nangpo lake, chopo de ho. Ekdom dokpik. Chomepik. Kain khang lim ta. Jo, lake Thailand lo. Thailand a-variety lo. Pen. To, kardom pajirlo nangtum, la media bituk atum aphanta. Neli men ke Sar Bikram Sapu. Oh, neli ladak kedo ke Anam Teplong Rongpi arong si do, ma dak sai tuki bom si do, ma so sai tuki along ansi online along platform theklonglo, son son ali do pu amat neli ta la apple bar Buguri pulo, la chitiki pon amat non amatsi la media nanglitum ahiri pen pachetari pusi vanglo, hungja along vanglo. So, akheti klem neli pining si klem la, ma ali chetheklong si asonsi matha dolo. Lasi sung sungsi tiki ta sap capital abang India sarang pasapso, first abang ke labang ahok lo. Arong chom nangpo. Lapen lang abang do nangji. Ali do ason theklo. Non mat. Non la chiri ko-an bak dolo tik? Oh, non mat ke neli ong-e lang. Chiri sira, chiri sira ingphar doi ba something 2 bigha dokok thek he. Oh, arong abang arong pharo hini. Chui. Laso arong aphan kopi pilo nangli kapereng ahormu kopi? Aphrangsi abang kapereng ahormu abang lalo. Dak chenonghi abang kenangsot. La athema bojar along akhar ke nam un-e. Chenonghi totally organic lo, lasi chenonghi abang ke neli tai. Thangnat ta chenong pangrenglo lapen kaprek along mata neli namdam ansi tractor hini aphan si dak aholi khot long pen tai dun longlo. Laso arong nangli ningkan kalo ke-etang? Ningkan mane lake aningkan ke pining del, pining si ke-e he. Amat achiklo hisap pulote chumi malom pensi May si last May lo ke-e he di. May si ke-e ma non an ke ningkan isi pensi longphet lake. Ningkan hini thom pu nangne, ningkan isi pen longphet di. Eda aphrang te mesenpo he. Amat la non abang netum eder chet masi arong the-e tame athe abang do he. Ko-an bak do-i la ingrong along pen? Ingrong along pen average langdam pute lim thomkep, lim thomkep ta phli pho an bak do. Mali phlikep dokok thek he. Thok along abang ke la ajum pidan ma, amidan mati. Ini ke lim thomkep dokok pining pensi he. Oh, lalo. Amat nangli market along ko-an pen, ko-an bak longdunlo? Market along neli pu ini hisap phlir phlir tame pu thulmul hisap kuri pen neli 50-60 thousand bak alonglo he pu. Ke kecho dolang pu, don rap atum vangpo pu, pin machet hisap bak dalo he. Ke lalo. Ke non kilik tang ko-an bak dolo nang? Achitim bak dolo ma, mate? Percent bak ke 60, 65% dolang, non 35 bak dolang si itum ko nyap lo he. Mane lang si lepo. Lang si le lang, tame le dapo le. Oh, bala le et, le et te le rogi. Ke labangso ahormu la capital kapadap. La aphi dodet pe aphi. Nanglitum la pine kanghu kanghi, pine vote voso lahai pen. Na jo, plak vang de nang pu abang ke vang ta vanglo he. Aphrang la net la Hinghi Langsong ta. Alan Hinghi ko abang, ko arum ko choklo choti ma itum ajo ton long ma. Wa plak ta vanglo ra. Hingdi ra aphi ta ko aphi dolo hi, son son ke dolo he, majok arong ta Karbi Rong lasi. Choningri kangtung, nangtum mama la, mo kelangtung anta choningri kangtung lo rong asor anta. Lahai abang cho-irep simi, ador aso-e, ingrong rong ni po, dontin hem cho-irep te, cho cholongji. Lapen hem long abang pen chohang asonte ning oi-e pulo ma, ning oi abang sap so do. Tame la message pi angtung lalo, ingrong rong ni cho-e tame, ador aso-e, adon, anam jum hek pen, lagle, don rap pen pen ni ke yo da pi, ingrong rong ni he. Puta pi ingtung. Poisa ave pen ten pithap ta la, o phila nam pi achok mata than bachini lo. Thiu-e he, la Rong Namdhor range dam itum hala nursery pen chongthum dam pen online nangsi vanlo. Chongthum dam pen ten pen 80, 85 range si dolo amat poisa dam pute, 16, 17,000 ke dam de he arong alongsi he. Ke la net kenam, ke la arong ketak henten lapu kahalu henten pen round figure pen pini 50 bak dampo. Arong along. Oh, kalilo, total pen he. Total pen. 50,000 bak dampo ni. Ke non nangsi 1L long pulote adha pen adha lelo. Lasi non la kethurmi ave atum aphan nangli ahin pen kopisi. Oh, neli message pi abang kangtung ma lalo. La choklem nangpo. Thang ichi pabul te abang akhai atum kechi atum kebi atum asonsi choklem. Lahai lang nangpo. Non ako neli mathathu, Supreme cho-eji pu do, laso Supreme ta Inglin along ansi long, Lanka hithi along achudamlo, Inglin along 200 pu. Amat lake pum ni pum thom le lik ta, amat ale do-i pusi matha ta neli klem-i. Lapen la umi atum anta neli aning rong pu alam ale le han tame klem te ale do abangsi neli pum tung choklem nangji ako. Labangsi neli pum tung. Lapen nangli la, laso aphuthak, pini agriculture pen lason kopine keron, lason pini ave kelong sir, non mat ke avela. Non jogajog dobomlo chuni heta neli Diphu dunlo amat nangtum nang pulo, la sir atum pulo. Nanghumri bang pulo dak Kheroni la neli jirpo pensi ADO ta bang abang hi pusi sita message longlo. Non mat ke kerap ke agriculture ahin department ahin, department li ke non mat avela. Thang pu ri pen tangka pen, ha pensi pu cherap to temo pen cherap pensi neli pu keklem po. Non lason nangli ason labangso asai katiki pen non kaprek keklem-i dolang pule labangso arong konat ne long ne. Oh, neli along nanghumri nangchok-i lake, nanglitum ajuri, nanglitum athrough neli contact number pipo. Ba neli WhatsApp along, group, pine avelang, heri along avelang, social media along ave, ta neli mu abang do, neli mu ta dam lop dun, neli along. La Ruby Kramsa pu along, Facebook account along dam te longpo ni total, details longpo nelitum. La nelitum ta claim lo long total lapen lason la net pen puno la boundary heti. Mane anam jum hek pensi longji. Bajar along lo hi longji. Net pen nangnam te ho laso net ke nelitum, 400 lo la. Square along 20 feet si do, amat 400 amat inglong jaga nelitum pura chechinidetlo amat la long. Kaprek market along dam te lake ador sopik. Bang. Ta itum ahin itum Assamese atum ke ta hin amat lason net puno kaprek kaprek boundary son boundary la boundary net tan longpo ni itum along la ya, ahormu ta diti longpo ni di. La matha nangnelo. Kuli pen chinglong jap ta. Pen pensi bang a variety lo labang. Labang Thai green pulo tame a. Atum ke men sita, ker kalilo atum ke clear si doverpo. Ai non ta chumelo. Anke lapu vai pong nangpo. Nang ta chuphi nangpo lake. Chupo de ho. Ekdom dokpik. Chumepik. Sai khang lim ta. Jo, Thailand lo. Thailand na variety lo. Pen. Ibo. Oh, dak malang bomlom ni, ni sem tu, bomlom hai, kami tik tik.